Kayv́ng màyv́ng èv̀lnøng we Kristu vdùng taq vnvm vchvng rìe. Dèní gø zv̀n dvtot dvtan kàru cv́nshàí, dèní nø dvtan kàru 12 tot 7 ciq kèní 12 ciq taqò mvshǿl svng yv̀nglv́m íe. Vléá mì we dvtan kàru cv́nshàí lùng taq mvnøk la yv̀ngá mì rvtnø, namaq gø tá mèjòrnøng we gø vl dárì rvtnø, akvt kèní nø yv́ng vtvng 30 minit dv́ngte wa yv́ng dø dvtan kàru cv́nshàí lùng nø wàlv́m íe. 7 ciq vzv̀ng røng dakngòe. Muqlàng ram cèl vshvt we bong lú ngí. Mikael nvng ang dvzv́rrì nø bø̀rèn gó nvng vshvt lú ngì kvt, bø̀rèn nvng ang dvzv́rrì gø cèl vshvtlv́m bong ráì wa shø̀ nòe. Yayv́ng muqlàng ram cèl vshvt we bong lú ngí wa lùng nø nvmlat dvtv̀ng taq Gvray kaq svng dvjón mvyǿ, Gvray mvdv̀m shvréngshì mvyǿ lú ngì rvtnø, Gvrayí muqlàng yv́ng kèní dvjá yà ngà we Lucifer svng tvnuò kà íe. Yayv́ng nø Lucifer svng nø bø̀rèn go wa nø tøòe. Vsvng nø vbø̀ go taq dvshøp nø Ewa svng yòmv́m yà ngà dang rvt, vsvng nvng Satan svng nø bø̀rèn ó vbø̀ svng shvbu ngòe. Yatvrà nø 3 ciq kèní 14 ciq taq gø Yoda svng rìò kàru 2 Enok 29 tot 4 ciq kèní 5 ciq ìdung taq shø̀n yà ngà. Vsvng yàgø nø bø̀rèn go tøò we Lucifer yàgø nø Gvray kaq dvjón mvyǿ, Gvray mvdv̀m shvréngshì lú ngì rvt ang svng lùng yà ngà tvrà nø Israel dvcì cèrì Babilon múng kèní vtvng lung kvt angmaqí Babilon koqkv́m pè svng zerké lú ngò dang, shvyǿm lú ngò dang, kàdvtot yà ngà kà taq yalùng yadø shø̀n yà ngà. Esaya kàru 14 tot 13 ciq kèní 14 ciq taq chaqdvp yadø shø̀ nòe. Nà nø nà nøt taq yadø èwàe. Ngà nø muqlàng høq rvlv̀nglv́m íe. Ngà koqkv́m róngtv̀ng gø Gvray kùrneprì mvdv̀m hangshìlv́m íe. Ngà nø shìwà mv́ngpòng cèrì dvkǿmshìrà shìgùng mvdv̀m tvnù go vhv́ng vtvng mvsúng yv́ng ngà shvróngshìlv́m íe. Ngà nø vhv́ng vtvng we rvmøtrì mvdv̀m rvlv̀ngv́m nø ngà nø vhv́ng vtvng pè dø washìlv́m íe èwàe. Wakàí shá dvzv́r we nø yadvtv̀ng nø nvmlat dvtv̀ng taq ang wedø hangshì lú ngì rvtnø Gvrayí muqlàng dvzv́r vyà yv́ng kèní dvjá yà ngà pè íe. Yalùng tvrà shø̀ nò we íe. Iwe yà yv́ng yaciq taq shø̀ nò lùng nø ang svng dvjá yà ngà kvt nø muqlàng vshø̀m dvtv̀ng Gvray vl dvtv̀ng kèní muqlàng vní dvtv̀ng wa dvtv̀ng svng dvjá yà ngà dø vshv́me. Gvray gvsvng vl dvtv̀ng nø muqlàng vshø̀m dvtv̀ng wa dvtv̀ng í dø, dvzv́r Poloí 2 Korintu kàru 12 tot 1 ciq kèní 4 ciq taq shø̀n yà ngà. Ya dvtv̀ng paradisu wa nø dvzv́r Poloí tø̄ yà ngà dvtv̀ng nø Gvray vl we dvtv̀ng muqlàng vshø̀m dvtv̀ng wa dvtv̀ng taq kèní Lucifer svng nø muqlàng dvzv́r vgò zømshu vyà yv́ng kèní dvjáò nø muqlàng vní dvtv̀ng wa dvtv̀ng svng dvjá yà ngà dø vshv́m dø shø̀ nòe. Yayv́ng muqlàng vní dvtv̀ng wa dvtv̀ng nø shvlá kùrnep nvng nv̀msvr we dvtv̀ng, kùrnep kùrtà yo we dvtv̀ng nø muqlàng vní dvtv̀ng wa dvtv̀ng íe. English kàí solar system wa tø̄ò we dvtv̀ng svng dvjá yà ngà dø vshvm shø̀ nòe. Yalòng nø Epesu shvrì kàru 2 tot 2 ciq taq gø, 6 tot 12 ciq taq gø, vsvng Satan nø muqlàng vháng rvm vl nø vháng rvm svng øpmò e wa shø̀ nò kà rvt nø Gvrayí muqlàng vshø̀m dvtv̀ng wa dvtv̀ng, Gvray vl we dvtv̀ng kèní dvjá yà ngà kvt nø muqlàng vní dvtv̀ng yv́ng svng rá dvjá yà ngà nø wervgaq vwūshì kukaq yakaq vtishì we dvta nòe. Satan nø mvdø̀ng nø wedø muqlàng vní dvtv̀ng wa dvtv̀ng vháng rvm vl yv́ng kèní rvgaq tø̀m svng gø wedø vtishì we dvta nòe. Yalòng nø Yoba kàru, mèpvng nø Yob kàru wa nø leng yv̀ngshàò. Taq yadø wae, Gvray angcèrì nø Yehowa mørdv̀ng taq dvtanshìlv́m angni gøm ráì kvt Satan gø angmaq dvhø̀ taq dvzv́nshì ráì wae. Wekvt Yehowaí Satan svng kayv́ng kèní nà ngv́m ráì wa rø nò kvt nø rvgaq mvdv̀m taq vwúngshø̀ng nø kuyv́ng yayv́ng vtǿngshø̀ng yv́ng kèní tuk rá ngà wa vta nòe wa dø tiqdvchá Satan nø muqlàng nvmlat nø vní dvtv̀ng wa dvtv̀ng svng dvjá yà ngà nø wervgaq vl yv́ng kèní rvgaq tø̀m svng gø wedø batni battvng vtíshì yà ngì we dvta nòe. Satan yagǿ nø nvmlat nø shvng kùrbù wa tø̄ò høq gvzá vnvp nø gvzá mvdaq we muqlàng dvzvr vgò zømshú tiq gǿ í yà ngì. Iwe to rø bøshà dø tiqdvchá ang nø Gvray mvdv̀mø háng shvnøt vl lú ngì rvt Gvrayí dvjá yà ngà we muqlàng dvzvr íe. Ang svng shvng kùrbù tø̄ò we nø tv́ngshaq vnvp nø tv́ngshaq mvdaq we muqlàng dvzvr tiq gǿ í yà ngì. Gvray koqkv́m øpkv́ng róngtv̀ng shvnvng yv́ng vl we tiq gǿ í yà ngì wa shø̀ nòe. Iwe ang nø wedø Gvray mvdv̀mø hángshì mvyǿ lú ngì kvt nø rá muqlàng dvzvr Mikael nvng angò dvzv́rrì dvhø̀ø cèl vshvt nø rá muqlàng vní dvtv̀ng wa dvtv̀ng svng dvjá yà ngà. Gvray v́l rà muqlàng vshø̀m dvtv̀ng wa dvtv̀ng taqkèní dvjáò nø muqlàng dvzv́r vyà yv́ng kèní gø dvjá yà ngà pè íe wa shø̀ nòe. Yapè Lucifer nø Gvrayí nvmlat pán yà ngà pè muqlàng dvzv́r íe wa shø̀ nòe. Iwe Mikael nø Lucifer mèpvng pán yà ngà pè íe wa shø̀ nòe. Wervt nø Moshi vnàng Mikael ó Satan vtol kè mvtv́n kàí ang svng dvrøq mvkv́mshì rvt nø ang svng nø vkàngpèí nà svng leq ngv́n daq lè a lòe wa Yoda shvrì kàru 9 ciq taq shø̀ nòe. Mikael nvng Moshi vnàng vtøl ke gø nø Lucifer í vdùe. Iwe muqlàng dvzv́r Mikael dang nø yadø shø̀ nø Mikael wa kà nø Gvray dø í we nø kagǿ v̄le ma wa we lvjø̀m vl we bø̀ng íe. Gvray réng bø̀ng svng shvréngò bø̀ng íe wa shø̀ nòe. Mikael yapè nø Israel dvcì svng roqshú garshú í we Daniel kàru 12 tot 1 ciq taq shø̀n yà ngà. Wemvdv̀mø nø Yoda svngrìò 2 Enok kàru 90 tot 14 ciq taq wa nìnø Mikael nø Gvrayó cv́ngzàcè dvhø̀ shvrv́m shvrashú nvng gvcà kø̀n mvng íe wa nø gø shø̀ nòe. Vrá yayv́ng shø̀ nò we bø̀rèn go nø Satan vpo yà ngì pè Lucifer svng tvnuò we kà íe. Satan wakà dang svmaqcè shø̀nlv́m íe. Satan wakà nø nvmlat nø bø̀ng mø̀í mèpv́ng vléng yà ngì lùng íe. Nvmlat nø Satan wakà nø dvcì rǿ kàru 22 tot 22 ciq taq Balam svng muqlàng dvzv́rí vgá mòe wa kà, vgá mòe wa íe kà yv́ng kèní Satan wa vpo yà ngì. Pàwám wa nìnø Satan nø Gvray yo gvcvt svng vgámshú í rvt nø nvmlat dvgvp nø wedø vgám, vgá mòe wa kà yv́ng kèní mèpv́ng nø Satan wa bø̀ng svng vpo yà ngì kù íe. Satan wa kà nø Hebru kà íe. Ang lvjøm nø vgá mòe wa kà íe. Iwe Helini kà í nø Diabolos wae. Diabolos wa kà nvng Satan wa kà ang lvjøm nø tiq lùng í dvng wae. Mèpv́ng nø Satan nø, Satan yagǿ bø̀ng nø nàv́mshú, cèshú, vsvng kaq koshú wa we bø̀ng wedø vpo yà ngì. Wervt nø Satan nø nàv́mshú, cèv́mshú íe wa shø̀n we. Satan yapè, Lucifer yapè nø nàv́mshú, cèv́mshú, koshú bø̀ng wedø vpvt yà ngì lùng nø Yop dang Gvray kaq nàv́mshú washì yà ngì dang rvt nàv́mshú, cèv́mshú wa we bø̀ng vpvt yà ngì lùng íe. Gvray svng ang kadø wa ma wa nìnø nàí nø ang svng gø ang chø̀m vsvng rì svng gø nàí lap vrv̀mø waqhv́m mì ha mò padø èhv́m maò rvt íe. Wa wa daq vhóng taq nà svng vpø̄ svre we mø̀í. Nàí ang vdárì èlúò kvt kèní nø nà svng mètv́n lùnge wa nø, kadø nìgø Job nà svng shvlá mø̀í wa, nàv́m yà ngà ni kèní ang bø̀ng nø nàv́mshú wa bø̀ng vpvt yà ngì. Wedø tiqdvchá dèní høq ínìgø Satan nø rvcv́ngcèrì svng nàv́mshú washìe. Satan nø vsvng kaq nàv́mshú, cèv́mshú wa bø̀ng nø weyv́ng kèní we bø̀ng Satan nø vpvt yà ngì we shànshér kàru taq dvta nòe. Satan svng dvjáò we Lucifer nvng ang mèpv́ng zv̀nná mì rì svng dvjáò we nø vbì tvtv̀ng vl dø shànshér kàru taq dvta nòe. Nvmlat tvtv̀ng nø muqlàng dvzv́r vyà kèní Gvray koqkv́m róngtv̀ng shvnvng vl yv́ng kèní muqlàng dvzv́r vgò zǿmshú yv́ng kèní muqlàng dvzv́r vyà yv́ng kèní dvjáò nø muqlàng vshø̀m dvtv̀ng wa dvtv̀ng Gvray vl we dvtv̀ng kèní dvjáò nø muqlàng vní dvtv̀ng wa dvtv̀ng kaq svng dvjáò nø we rvgaq vtíshì nø rvgaq tø̀m svng gø vtíshì we dvtv̀ng tiq dvtv̀ng wedø í yà ngì we dvtv̀ng taq gø Mikael nvng angò dvzv́rrìò, bø̀rèn go tǿò we Lucifer nvng angò dvzv́rrì gø dvhø̀ cèl vshvt nø muqlàng yv́ng kèní dvjá yà ngà. Satan svng dvjáò we vní dvtv̀ng wa dvtv̀ng nø muqlàng ram toshø̀n bøshà dø muqlàng vní dvtv̀ng wa dvtv̀ng kèní rvgaq tø̀m svng dvjá yà ngà dvtv̀ng svng wa we. Ya dvtv̀ng nø Dvtan kàru 12 tot 4 ciq taq angní gongí nø kulnep rì vshø̀m wal tiq wal svng shø̀ mò nø rvgaq tø̀m svng dvjá bǿà wa kà dø tiqdvchá rvgaq tø̀m svng dvjá yà ngà we vní dvtv̀ng wa dvtv̀ng nø Vkàng Yesu Gvray bv̀nlì wa pv́ngshì we dvgvp bø̀n yà ngì dvtv̀ng í dvshø̀ nòe. Pàwalv́m wa nìnø Vkàng Yesuí ang coqcv́n cèrì 70 gø, vní gø, vní gø, ang dìlv́m dv́nshì we mvrèng vrv́m svng wedø dvzv́r bǿà kvt nø dvzv́r bǿà nø vtv́ng ráì kvt nø angmaq nø shaqshaq wa dvbù taq sórí vsvngí gø nà mìng svng cà nòe wa nø dvshvngvtnà kvt vkàng Yesuí yadø shø̀n yà ngà. Luka kàru 10 tot 18 ciq. Satan nø muqcǿn sòngmè lvppà dø muqlàng kèní vjá mì we svng ngàí yv̀ngòe wa vkàng Yesuí shø̀n yà ngà. Wervt nø ya tvtv̀ng svng tvnuò we kà nø 8 ciq taq shø̀nò lùng í dàshv̀me, 8 ciq røng dakngòe. Inìgø bø̀rèn goí mvdv́ngkè bǿà nø muqlàng ram gø ang tvpvt v́l rà màvlá mì wa shø̀n nø. 9 ciq Razv̀n dvtot røng dakngòe. Cv́ng nvng Satan á lò we cárvmàng vbø̀ go mungdø̀ng tvng svng yòmò we bø̀rèn gvbà wego svng nø rvgaq tø̀m høq dvjá daqà. Ang dvzv́rrì gø ang nvng tiqdø dvjá bǿà wa shø̀nò we yalùng nø vkàng Yesu muqlàng mungdv̀n dvbùshv̀ngkà dvshvng pv́ngshì rvtø̀ taq torø bǿshà we Luka kàru 10 tot 18 ciq taq wa dø tiqdvchá muqlàng vní tvtv̀ng wa tvtv̀ng kèní gø rvgaq tø̀m svng dvjá yà ngà lùng nø wedvgvp vkàng Yesu gvray bv̀nlì wa pv́ngshì dvgvp dvjá yà ngà lùng svng wa kà í dvshv̀me. Wedvgvp vní kvt wa kvt gø muqlàng dvzv́r Mikael nvng Lucifer tvhø̀ cèl vshvt we bong lú ngì nø wekvt gø vrá mvdv́ngkè bǿà nø Lucifer nvng angò dvzv́rrì nø rvgaq tø̀m høq dvjá yà ngà lùng í we yayv́ng tvta nòe. Toshø̀n bǿngà dø tiqdvchá nvmlat nø gvrayí muqlàng vní tvtv̀ng wa tvtv̀ng svng dvjá yà ngà nø muqlàng vní tvtv̀ng wa tvtv̀ng taq kukaq yakaq vtíshì nø vl yà ngì we tvrà nø Epesu shvri kàru 2 tot 2 ciq taq gø yadø shø̀nòe. Ang svng nø vháng rám jór nònggùn vl rì øpshú vgō pè wa nø shø̀nòe. Wekvt nø Epesu shvri kàru 6 tot 12 ciq taq gø nøngmaqí nø vháng rám vl we cv́ng mvgvm mvdò vgō zǿmshúrì svng gø vmíng vkvng vl rì svng gø naqciq riq we rvgaq svng øpmò rì svng gø vtù we íe wa shø̀n yà ngà dø tiqdvchá ang nø muqlàng vshø̀m tvtv̀ng wa tvtv̀ng gvray vl we tvtv̀ng kèní dvjá bǿà kvt nø muqlàng vní tvtv̀ng taq gø vrá rvgaq mvdv̀m gø vrá batni pattv́ng vtíshì yà ngì we tvta nòe. Wedø ínìgø Mikael nvng angò dvzv́rrì nvng bø̀rèn go tǿò we, bø̀rèn go tǿò we Lucifer vcángó angò dvzv́rrì nvng vshvt we nø vrá vkàng Yesu bv̀nlì wa pv́ngshì we ang muqlàng mungdv̀n bv̀nlì wa pv́ngshì dvgvp gø rá vshvt yà ngì nø weyv́ng kèní rá rvgaq tø̀m svng dvjá yà ngà lùng tvta nòe. Cáng Satan svng dvjáò we vshø̀m tvtv̀ng wa tvtv̀ng nø Tvtan kàru 20 tot 2 ciq taq shø̀nò we tvtv̀ng íe wa nø dvdvmlv́m vle yayv́ng yadø shø̀nòe. Angí nø cáng mø̀íni Satan a lò pè cárvmàng vbø̀ go í we bø̀rèn we go svng tapmò nø 1000 nǿng dù ngòe wa shø̀nòe. Yalùng nø rvgaq yv́ng kèní vrá zùpvng dùngjøm wa tǿò we dvtv̀ng svng dvjáò we dvtv̀ng kaq wa we íe. Mungkà svra mvmeí shø̀nò dvdamò we nø ya dvtv̀ng nø tvné rvgaq shvniq ram mø̀í nìnø rvgaq mvgung tiq yv́ng vdà ngò dvtv̀ng svng wa we í vdùe wa dvdamòe. Satan svng vdà ngò we dvtv̀ng ya dvtv̀ng nø Vkàng Yesu rvgaq tø̀mø gvray bv̀nlì wa pv́ngshì yv́ng kèní vkàngpè vrá vtvng daqní høq rvtø̀ ìdung taq Satan svng nø wedø vdv̀ng vdv̀ng lú ngò lùng kaq wae. Vsvng tiqmaqí yarvtø̀ ìdung dang pø̄n màra tiqmaqí wa nìnø, dvgáni Vkàng Yesu koqkvm tiqkíng nǿng washì daq kvt vdv̀ng lú ngò lùng svng wae. Wa nø dvdamòe. Iwe tiqmaqí wa nìnø Vkàng Yesu nø muqlàng taq lap ngá mì nø gvray vbàngpá rongá mì ní kèní nø muqlàng taq lap mø koqkvm washìe. Tiqkíng nǿng mungdv̀n nø Yesu koqkvm washì yv́ng kèní Vkàngpè vrá vtvng daq høq rvtø̀ ìdung svng wae. Yarvtø̀ taq Satan svng nø zùpv̀ng rám mø vdà ngò lùng svng wae. Satan nø ang néshì dø wá mvlónlv́m dvpvt vdà ngò lùng kaq wae wa shø̀nòe. Yatvrà nø tv́n mèpvng mvtì mvnì shø̀nlv́m í daqe. Vrá ang svng lv̀ngdǿm tiqci vbí tvtv̀ng wá tvtv̀ng taq Satan svng dvjáò we tvtv̀ng nø tiq lvpat svmì múng svng dvjá bǿò we tvtv̀ng svng wae. Ya tvtv̀ng nø Tvtan kàru 20 tot 10 ciq taq yadø shø̀nòe. Vsvng kaq yòmò we cv́ng koqkv́m pè svng nø zø̀mnaq nvng mvdøng mvman we kàdvtotshú pè gur bǿà we gàn svmi tiqdøm vdùng svng gur bǿòe. Angmaq nø weyv́ng vyáng yaqdø̀ng dvciq lvpat dvshà mvhøt lùnge wa we tvtv̀ng nø lv̀ngdø̀m ní taq Vkàng Yesu vrá láshì daq nø kàngé daqò angni taq Satan svng lv̀ngdǿm dvjá lú ngò we tvtv̀ng íe. Satan svng dvjáò we nø yadø vbí tvtv̀ng vl dø shànshér kàru taq dvta nò dø ngàí nø yv̀ngòe, nvmvchvng rìe. Akvt nø 10 ciq røng dakngòe. Wekvt muqlàng yv́ng shaqmè tiq lùng ngàí tá ngò we nø nøngmaq gvray angí èchá ngì we nvng jórnònggùn nvng múngdv̀n lùng gø ang Kristuò vmíng vkang lùng nø akvt mv̀ng bong lú ngì. Pàwálv́m wani nøngmaq vnvm vchvng rì svng vyáng yaqdø̀ng gvray mørdv̀ng nàv́mshú pè svng nø rvgaq tø̀m svng dvjá bǿà wae. Yaciq taq shø̀nò we nø muqlàng yv́ng kèní shaqmè Yohaní táò we shaq nø kagǿ maq shaq íe má wa nìnø kadø ínìgø muqlàng gvray øpkv́ng róngtv̀ng mørdv̀ng rong we shaqré shaqtv̀ng 24 gø nvng wekvt nø dvmv́n nvngvt vbì go nvng muqlàng taq lap mvvl we muqlàng dvzv́r rìò shaq í vdùe wa nø dvdvmshìe. Yayv́ng nøngmaq gvray angí èchá ngì we nvng jórnònggùn nvng múngdv̀n lùng gø wa kà nø gvrayí Satan svng jòrá mò nø vsvng wur kèní nøngmaq svng shèlot bǿshà lùng rvt nø muqlàng taq lap mø vl rì dvbù shvwéshì nø gvray svng shvréng shvtàò we shaq svng wa we í vdùe. Wekvt nø jórnònggùn nø Satan nvng angò dvzv́rrì svng jòrá mò nø dv́ngke bǿà we jórnònggùn kaq wae. Yayv́ng mungdv̀n wa kà nø Sataní øpmò we mùnggàng mungdv̀n svng nø gvrayí øpmò we mungdv̀n wà bǿà lùng kaq wa we íe. Wekvt nø Kristu ang Kristuò vmíng vkang lùng gø akvt mv̀ng bong lú ngì wa kà nø gvrayí vkàng Yesu svng zíò we vmíng vkang dvbùshv̀ngkà Màtí kàru 28 tot 18 ciq taq muqlàng nvng rvgaq taqò vmíng vkang shvngbe nø ngà svng vzíshaq íe wa kà svng tvnuò we kà íe. Vpè Gvray yv́ng kèní Yesuí ló nò we vmíng vkang svng wa we íe. Mùnggàng vsvng dvcìrì shvngbe mvdv̀mø vmíng vkang nø Yesuí zø̀ mòe. Vle wekvt nø vmíng vkang welùng nø vle mvcø̀n màvl dø dvciq lvpat mungdv̀n angkàng nø vkàng Yesu washì lung we í zø̀m lú ngòe. Wa lùng shá dvzv́r we kà íe. Muqlàng yv́ng shaqmèí shvréng shvtàò we mvtú nø vnvm vchvngrì svng Gvray mǿrdv̀ngø vyv́ng yaqdø̀ng nàv́mshú pè nø rvgaq tø̀m svng dvjá bǿà rvt akvt kèní kokaq nø nàv́m we bv̀nlì wá mvlón bǿà rvt Gvray Gvsvng kaq dvbù shvwéshì we shaq íe. Yesu vdùng taq vl vsvngrì kaq nø Sataní nàv́m mvlón bǿà. Roma shvri kàru 8 tot 1 ciq taq wa dø Yesu vdùngø vlrì svng nø mvrà kà ciq rvtlv́m màvlá mì wa dø tiqdvchá Sataní ang rvcv́ngcèrì svng nàv́m mvlón bǿà lùng rvt muqlàng yv́ng shaqmèí dvbù we shvwéshì we kà svng wa we íe. Vrá 33 ciq kèní 34 ciq taq gø yadø wae. Gvrayí rvhiqshaqrì svng vtù nø ceplá ló nò we nø kagǿ v̄le ma. Døngman we dvdotna pè nø Gvray lè íe. Kagǿí karvt ló nòe. Shí gø nøngmaq dvpvt shì nø shì yv́ng kèní dvzó nò dá ngí Gvray vbv̀ngpá yv́ng vl taq sórí nøngmaq dvpvt shǿnna dèbá ngí pè nø Kristu Yesu nì íe. Wa dø tiqdvchá ang kaq ká mì vsvngrì shvngbe nø Gvrayí døngman we dèdot bǿshà rvt nø Sataní na kà svng Gvrayí mvtá bǿà. Yalùng rvt nø muqlàng yv́ng vlrì shaqmèí shvréng shvtàò nø Gvray kaq dvbù shvwéshì we dvta nò we kà íe. Akvt nø 11 ciq røng dakngòe. Angmaqí vyv̀ngcè shvwí taq kèní gø ang dvpvt shvkse kà taq kèní gø ang svng dv́ngkè bǿà. Kadø íe wani angmaq nø vdè kønshaq svng màmvpáshìshaq shì yv́ng høq Yesu dvpvt shvkse washì bǿì wa shø̀ nòe. Yakà nø vkàng Yesu wurgáng taq shì nø ang shvwí shvyǿshì yà ngì lùngí Satan svng nø dv́ngkè bǿà wa shø̀ nò we kà íe. Vkàng Yesu nø wurgáng taq shì nø ang shvwí shvyǿshì yà ngì lùng nø Satan kaq dv́ngkè bǿà lùng íe. Kadø íe wani Satan ang jórnònggùn vdùng nàdà ngì we vsvngrì kaq ang shvwí èwv́n bǿshà èchv́ng bǿshà. Wervt nø nøngmaq nø vsvngò vsvng mø̀í vmshà. Vzv̀ng mùnggàng vsvng shvngbe nø vsvng vshuq í yv̀ngshà we ínìgø Yesuí èchv́ng bǿshà, Yesuí èwv́n bǿshà ní kèní nø nøngmaq nø Gvray Gvsvngò vsvng í vmshà, Gvray angcè í vmshà, vsvngí nøngmaq svng vshuq wá mèlón bǿshà. Wervt nø vsvng nø cǿmá mì nø vkàng Yesu nø jòrá mì, vkàng Yesuí dv́ngkè bǿà. Wemvdv̀mø nø vkàng Yesu shì yv́ng kèní zóná mì nø muqlàng taq lvp Gvray vbv̀ngpá yv́ng róngá mì ní kèní vsvng svng tvng dv́ngkè bǿà. Nvmlat nvmpvng kàru 3 tot 15 ciq taq wa dø angí nø nà go svng chip èjip vtne vl yà ngà dø tiqdvchá vkàng Yesuí nø Satan vgo svng chip jip bǿà tvng dv́ngkè bǿà lùng íe. Wervt Yesuí wà bǿà we chotchv́ng bv̀nlì svng ká mì vtoshàì rì nø ang nvng vzø̀ mì we í rvt yalùng taq kèní vsvng svng nøngmaqí gø dv́ngkè bǿshà lùng íe. Wemvdv̀mø angò dvbù shv̀ngkà dvshá ngì nø Kristu svng kv́m we vsvng nø luq mvnshì, Satan kà svng tā svng nø yóm mvnshì lùng gø ya Gvray mùngkà dvshá ngì lùng í Satan svng jòrá mì we dv́ngke we íe wa lòng shànshér kàru taq dvta nòe. Ang dvpvt shvkse kà taqkèní gø ang svng dv́ngke bǿà lùng nø yalùng svng wa we íe. Satan kaq dv́ngke we vrá tiq lùng nø shì yv́ng høq ínìgø tǿnjòr nø Yesu svng kv́m we kv́mnøt taq mvnvtshàì lùng í gø Satan svng nø jòrá mì we dv́ngke we íe. Pàv́m wani ngà dvpvt gø dvbùshv̀ngkà rvtnø gø vdè gønshaq vmvng we kagǿ ínìgø lotshì lùnge wa nø Vkàng Yesuí Màko kàru 8 tot 35 ciq taq shø̀n yà ngà. Wervtnø vsvng kaq nøngmaqí dv́ngkeì lùng nø shì yv́ng høq ínìgø nøt mvtèní nøt mvléngshàì we yalùng í nø vsvng svng dv́ngkeò we íe. Vkàng Yesuí vsvng svng dv́ngkeò lùng gø wurgv́ng taq ang shì yà ngì lùng í nøngmaq mvrà waq èwaqà bøshà, nøngmaq mvrà svng shèmáà bøshà. Wervtnø vsvng nø nøngmaq mvdv̀mø jórnònggùn màvl, vsvng nø vyǿmá mì lùng nø nøngmaqí nøngmaq kv́mnøt taqkèní shì yv́ng høq ínìgø tǿnshàì lùng í nø vsvng kaq svng dv́ngke we íe. Yalùng rvtnø Vkàng Yesuí angkvt angkvt shø̀n nòe. Shì yv́ng høq tǿnshì rìí dvciq lvpat gø̀nshaq lonlv́m íe, dvgòng vmó zílv́m íe wa shànshér kàru taq shø̀n nòe. Akvt nø lv̀ngdǿm 1:12 ciq røng dakngòe. Wervtnø muqlàng rì nvng we vdùng we èv̀lnøng rìe. Dèbùnøng rvgaq nvng nvmuq dvrá nø mvhøt lùnge. Kadø íe wani cv́ng nø ang rvtø̀ tiq hv́ncè wa vl we sháshì rvtnø shvmná vsor sórí namaq èv̀lnøng yv́ng svng lashìá mì wa shø̀n nòe. Rvwàng shànshér kàru taq muqlàng rì, rì wa kà vla yv̀ngshà. Yayv́ng shø̀n nò we nø muqlàng vshø̀m dvtv̀ng taq vl rì shvngbe svng gø dvbù shvweshìlv́m gvray kaq shvréng shvtàlv́m vrè ngò we kà íe. Muqlàng vshø̀m dvtv̀ng wa shø̀n nò we kà v̄le. Muqlàng vshø̀m dvtv̀ng taq vl rì, muqlàng rì wa kà nø muqlàng vshø̀m dvtv̀ng taq vl rì shvngbe svng vrè ngò we kà íe. Muqlàng nvmlat dvtv̀ng nø vsarì vlang dvtv̀ng. Muqlàng vní dvtv̀ng wa dvtv̀ng nø shvlá vnvm kurnet vl dvtv̀ng. Muqlàng vshø̀m dvtv̀ng wa dvtv̀ng nø gvray vl dvtv̀ng íe. Wervtnø gvray vl dvtv̀ng taq vl we muqlàng dvzv́rrì gø shaqré shaqtv̀ng 24 gø gø dvmv́n nvngvt vbì go gø we mvdv̀mø nø shvlá vnvm kurnet rì shvngbe gø we mvdv̀mø vlang sasøn rì shvngbe gø dvbù shvweshìlv́m gvray gvsvng kaq shvréng shvtàlv́m vrè ngò kà íe. Yalùng nø Shvgòn Zàywà 150 tot 6 ciq taq shaq vhéshì pv̀n í dv́ngte pv̀n vrà mì Yehowa svng laq shvréng laq shvtàò wa kà dø shø̀n nò we kà íe. Yarì dvbù shvweshìlv́m vrè ngò kà nø Esaya kàru 49 tot 13 ciq taq gø muqlàng rìe dèbùnøng nø nàkiqnøng wa kà nvng Shvgòn Zàywà 96 tot 11 ciq taq Yehowa mørdv̀ngø muqlàng rì gø shaqshaq wa nø rvgaq gø laq dvbù wa kà svng dvdv̀mrǿn dvzv́r we kà íe. Rvgaq nvng nvmuk dvrá nø mvhøt lùnge wa kà nø vsvng nø shvmná vsor taq sórí rvgaq tø̀m svng lashìá mì we rvt nø mvhøtlv́m lùng nø Sataní rvgaq tø̀mø vl vsvng shvngbe svng wà lú ngò lùng kaq wae. Yayv́ng rvgaq nvng nvmuk dvrá wa kà nø rvgaq tø̀mø vl vsvng shvngbe svng tvnuò we kà íe. Nvmuk dvrá taq vl rì gø, nvmuk dvrá kaq taq kokaq yakaq vtishì rì gø, rvgaq mvdv̀mø vl rì shvngbe gø Satan nø ang rvtø̀ svmaqcè wa tiq hv́ncè wa vl laò lùng sháshì rvt nø shv̀mná vsor taq sori rvgaq tø̀m svng lashìá mì we í rvt nø rvgaq nvng nvmuk dvra nø mvhøt lùnge wa kà nø rvgaq tø̀mø vl vsvng shvngbe nø Sataní vrèò lùng rvt nø dvshà mvhøt we vhøm lú ngòe wa we kà íe. Pàwálv́m Satan nø wedø shv̀mná vsor má wa nìnø ang rvtø̀ tiq hv́ncè wa vl laòe wa kà nø Dvtán kàru 20 tot 3 ciq taq 1000 nǿng vlev̄m mèpvng ang svng nø tiq rvtø̀cè shvlànglv́m í lùnge. Wa kà tiq rvtø̀cè wa ang nø ang shúngshì dø wàlv́m, tiq rvtø̀cè wa shvlànglv́m wàò dang rvt nø ang nø rvtø̀ tiq hv́ncè wa vl we sháshì rvt ang shv̀mná shvríshì we kaq wàe. Pàwálv́m Satan wedø shv̀mná shvríshìe ma wa nìnø kadv́ngte dvzaqshì nìgø Gvray Gvsvng svng tvlé teqshì mvlonò. Kadv́ngte shv̀mná mvgø̀r nìgø Gvray Gvsvng kaq svng angí kadø gø wa mvlonò. Gvray Gvsvng kaq svng angí dvjon mvlonò. Gvray Gvsvng ang zìdv́ng svng vhvng mvlonò. Wekvt nø vsvng í dv́ngte gø Gvray Gvsvngò mø̀rshv̀m taq kèní vpv́nshaq í rvt nø Gvray nø mùnggàng vsvng shvngbe svng shúngshì rvt nø gø, yadang rvt nø gø kadø gø mvwashì, Satan nø shv̀mná vsor sori rvgaq tø̀m svng dvjá bǿà rvt nø rvgaq tø̀m vl vsvng rì dvshà mvhøtlv́m lùng nø Sataní dvbong lú ngò lùng dang shø̀ nò we kà í rvt nø rvgaq nvng nvmuk dvra nø mvhøt lùnge wa kà nø rvgaq køp taq vl we vsvng rì shvngbe nø Sataní dvbongò we dvshà mvhøtlv́m rì vhøm vdu lùng we kaq wàe. Satan ang shv̀mná høpnøt dvshømshìlv́m dvpvt nø Gvray ang mø̀rshv̀m taq kèní pán yà ngà vsvng rì kaq vrè nø dvshà mvhøt dvzv́r weí nøt dvshømshì lung lùng kaq wa we íe. Yalùng dang vgám dvtu we kà íe. Vsvng tiqmaqí rvgaq nvng nvmuk dvra wa we nø mvkv́m vsvng rì wa dvshà mvhøt vhøm lú ngòe wa kà íe wa pø̄nò we dvdamò we vle í we ang nø rvgaq tø̀m svng shv̀mná vsor taq sori lashì á mì we í rvt nø kv́m vsvng gø mvkv́m vsvng rìí gø dvchá Sataní vrèò we dvshà mvhøtlv́m nø vhøm vdu lung lùng kaq wa kà í dø shvme. Gvrayí Satan jórnònggùn svng shvjvtnaò rvt nø ang wá mvyǿ dø wá mvlonò rvt nø Satan nø shv̀mná vsor taq sori rvgaq tø̀mø a lì we vsvng rì shvngbe svng Sataní vrè we dvshà mvhøtlv́m Sataní dvbongò we dvshà mvhøtlv́m wedø vhøm vdu lùng íe. Ang mvshǿl nø yalùng í dø vshvme. Dèní nø yayv́ng narí tv́n mèpvng dvtotlv́m laqí shvngbe svng pà mvràe.